Sa lagi lang diri lang. Kaya napagilid na. Bantayan ng dako. Asang sinin anak? Katong sa, yung gidala. No, bad. No, bad. Bad mag-video. Yan na, wait lang. Yung ba? Pwede na ako, Lord. Oh, baby. Kiss, baby. Kiss na, baby, no. Lablab mo, baby. Lablab mo, baby. Hindi, lisan sa. Baby! Lisan sa na to sa baby. Saan eh? Kanang isa. Naon ba? Naon. Dila sampalon ha. Lablab bibi ha. Lablab. Lablab bibi lilo. Kine? Kana. Dako kayo. Lablab bibi lilo. Kiss bibi lilo. Kiss. Kiss na bibi lilo. Kiss na bibi lilo. Wait lang. Kiss na bibi lilo. Kana. Kana. Kana ona ha. Luhag manguba siya. Ay kumpiyansa idiri na kay Kiss bibi lilo. Lablab. Baby. Ayaw ma. Kuan na bata. Kuan na dako. Kiss bibi lilo. Ayaw. No. Di unsan niya? Ipupok. Kiss bibi lilo. Kiss lang lablab. Ayaw ma ba kay Lablab. Update ba kaya na siya ma? Ano na ha? Lablab lang ha. Wawa, bibililo. Wawa, bibililo na. Wawa, oy. Wawa, bibililo. Wawa, kiss lang, bibililo yun. Wawa, bibililo. No. Oh, Ito ng kuan ha. wawa, bibililo. Oy. Wala, nag-cry. Wawa, Wala. bibililo. Ay, ang baby. Away ni Mali. Away. Sino away? Away. Sino away? Bibe. Sino away, bebe? Away ni mo? Wawa, bibililo. Uy. Nangiligan ko sa gito niya ng dagom. Bibililo. Uy. Yeah. Lilo. Lilo. I'm baby. Na, Lilo. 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 Liloy. Galan ko ka. Lilo, tumubo na lang sa mga kaklasid lulo. Di man no. Nickname mama niya. Amang wipes mabit ako ang mga